Pesan apa? Abang, Pok, yang selalu kompak, tolongin aye dong. Lihat nggak anak aye, si Diza? Hah? Lihat. Hah? Lihat. Iya, iya. Di mana? Di mana anak aye? Gak tahu. Gimana sih? Tadi kompak katanya lihat, sekarang kagak tahu. Tapi dibikin dengan konsep yang sederhana. Kita baca doa sambil makan nasi uduk, begitu. Nggak, kalau makan nasi uduk doang mah tiap hari bisa dibeli di warung. Tapi minyak ulang tahun. Min, tapi pan nenek lo lagi sakit, tuh duit buat berobat nenek lo. Kasian nenek lo, ngerti dikit nape, Min? Be, pastinya nenek juga ngerti, Be. Kenapa sakitnya waktu emak lagi mimin ulang tahun? Po, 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 asalnya ketinggalan, Po. Putara bunga, Po. Abang, Pok. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Ya, apa? Ini di sini orangnya. Iya. Aduh, Aye lagi nyari-nyari. Udah mau maghrib nih kan. Anak Aye, Bang, Po, si Diza kagak balik-balik udah jam segini. Aduh, Aye udah tarik-tarik ke sarung sampai atas kagak ketemu juga, lari-lari kemana-mana. Jangan-jangan pergi sama anaknya Abang tuh si Sobri. Ayo dong, yuk Bang ya. Tuh anaknya, tanya ya, tanya. Bri, Bri, anak Aye pergi sama lu kan? Iya kan? Iya deh, iya. Kagak, Pok, kagak, kagak. Kagak. Kagak, tuh, kagak. Ya, mana dong? Tolong dong cariin anak Aye. Udah tanya 108 belum, Pok? Justin, Mami pulang nih. Yuhu. Yuhu. Hei, bawa kue nih, Mami. Kuenya. Tuh, kuenya enak. Makasih, Mi. Oh iya, si Un mana? Lagi jemput gue ini les. Oh, sampai jam segini belum pulang. Ngelep dulu kali ke Gunung Galung. Jadi dari tadi lu sendirian? Kagak. Kebetulan nih, Oma, ada kakeknya teman Aye yang dulu di TK. Tapi tinggal di Jamaika sekarang. Lagi main ke sini. Namanya Denzo Marley. Ponakannya Bob Marley. Bob Marley siapanya SpongeBob? Saudara sepupu kali? Mana teman mana? Panggil, panggil, panggil. Dezong. Pus. Dia kagak bisa bahasa Indonesia, Oma, Mami. Gitu Nah, ya. kalau dia ngomong, terjemahin ya. Emang lu bisa bahasa Jamaika? Kan di TK diajar. Suruh dia duduk, duduk. Kan main, oke? Terus tanyain nih, tanyain. Dia udah makan atau belum ya? Waki bunceng. Wong gunceng. Coke cofeco. Nah, katanya dia udah makan gitu. Coba lo tanyain dia mau berapa lama tinggal di rumah kita. Weng, weng, gugup. Buset, Coba lu ngomong apa? kayak ngomong sama anjing lo. Coba lu ngomong. Zong. Wak wak wang. Aca aca. Campur sama ini ya sekarang. Apa? Ada aja. Bahasa Jamaika emang campur. Campur ya? Artinya apa tadi? Dia bilang begini. Dia kagak tahu mau tinggal di sini berapa lama. Tapi kalau oma sama mami baik sama dia, tak babinya yang pengusaha kopi bakal ngasih duit ke kita. Banyak, banyak. Bentar, Mami bingung ya. Tadi dia ngomongnya pan sedikit banget singkat ya. Singkat, heeh. Tapi kok artinya panjang bener ya kayak pembukaan UUD. Wah, bahasa Jamaika emang gitu, mami, oma, gitu. Itu ya. Ngomongnya dikit, tapi artinya banyak. Selamat datang, Pak Terry. Mau pesan apa? Abang, Po, yang selalu kompak, tolongin Aye dong. Lihat nggak anak Aye, si Diza? Hah? Lihat. Hah? Lihat. Iya, iya. Di mana? Di mana anak Aye? Gak tahu. Gimana sih? Tadi kompak katanya lihat, sekarang kagak tahu. Iya, Po. Kemarin Aye lihat. Kalau sekarang mah kagak tahu kemana. disunat jangan kagak balik-balik gini dong. Lagian kan disunat kagak sakit, Nak. Ini cuman ujungnya doang dipotong dikit aja. Terus kalau lu mau lucu, gini aja dikasih sulaman, dikasih rendang. Ayo dong Min, makan. Nih, udahnya bikinin stik jengkol. Kagak mau. Mimin kagak mau makan. Sebelum Babe nepatin janjinya mau ngerayain ultah aye. Memang dirayain, Min. Tapi makan nasi uduk doang, Pan. Kagak mau, kagak doyan. Terima kasih. Kasihan sama nasi empok. Tahun lalu dirayain di TK pakai tiup lilin di atas kue Black Forest. Oh, indahnya. Masa itu. Sekarang boro-boro nih kue Black Forest yang ada Black Magic. Assalamualaikum. Kok kagak ada yang jawab? Oh, iya. Waalaikumsalam. Duh, Ramon-Ramonnya kayak tegang nih. Kenapa ya? Deh. Bang, ulang tahun Pok Mimin gagal. Hah? Gagal? Oh my God. Kagak bisa begitu, Pok. Empok ngambek aja, mogok makan, ampe kurus kering. Lon, ambilin gesper sama sapu lidi. Duh, Beh, buat apa gesper sama sapu lidinya? Babe mau ngencengin ikat pinggang, sekalian babe mau nyapu sekeliling kampung sampai babe keling. Pegel lagi babe punya anak kelakuan kayak lo, Bri. Pakai ngompor-ngomporin empok lo segala lagi. Kenapa-apa, Be? Soalnya aye udah undang temen-temen aye. Kalau kagak jadi, mau taruh di mana muka aye? Taruh di sini aja, Bang. Biar nyampur sama jengkol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Empok, terojing, terojing, terojing. Pok, udah ketemu belum anaknya? Ya, ini lagi si abang. Kalau anak aye udah ketemu, ngapain juga aye kesini? Yang ada nih bang ya, kalau saya udah ketemu aye bikin selamatan. 7 hari 7 malam, abang, empok semua ya undang deh. Aye bikin layar tancap ya. Empok senengnya film apa ya setelin deh di situ. Terus aye bakal bikin segala macam acara di situ. Aye undang segala macam wayang, wayang golek, wayang orang. Aye datengin barongsai, terus reog Ponorogo, semua deh. Tapi aye itu udah putus asa bang, aye itu udah segala macam cara semua aye tanyain ya. Dari aye itu cari dari lubang semut yang kecil itu aye udah samperin sampai lubang si goa, dari goa hantu tuh si buta tuh, lubang goanya si buta aye udah samperin, kagak ada juga. Tuh segala macam puun ya, puun banyak tuh puun, puun yang ada penunggunya juga aye tanyain, puun, puun anak aye di mana? Tapi semuanya diam, 1000 bahasa. Gimana ya? Apa gini aja deh. Gini, gini. Aye mau bikin sayembare. Sayembare. Barang siapa? Barang siapa, Pok? Barang siapa yang bisa nemuin anak aye bakal aye kasih hadiah. Oh, hadiahnya apa, Pok? Oh, hadiahnya pokoknya luar biasa. Nggak bakal dilupain seumur hidup deh. Nah, apaan tuh, Pok? Iya, abang temuin dulu anak aye. Baru aye kasih tahu. Baru kasih tahu hadiahnya apaan ya. Deza, lo pulang aja. Kasian tuh nyak lo nyariin lo kayak orang PA. Iya, tadi aye lihat nyak lo sampai manjatin pun-pun kelapa buat nyariin lo dari atas. Kagak, aye nggak mau pulang. Ntar lo dikutuk sama nyak lo jadi batuk kayak maling kundang. Mau lo? Biarin, ntar pan aye bisa ngetop kayak maling kundang. Aye denger, nyak lu bikin sayembara pan, lu pulang aja. Nah, kalau dapet hadiah, kita bagi dua. Kagak bisa, kagak bisa. Itu pan ide aye. Itu namanya pan nyolong ide. Iya. Jadi nggak bisa bikin sayembara berhadiah. Iya. Nah, bisa ntar kalau hadiahnya udah ada, kita bagi sama rata. Oke? Iya. Aye kebagian ya. Kebagian ucapan terima kasih aja ya. Oh, ayo. Anak aye udah balik. Dija, ya Allah, kemana aja lu? Dicari namanya. Tunggu, tunggu, aye mau cek dulu. Rambut iya Kita berdua bakal dapat hadiah dong. Oh iya, ayah janji kan mau ngasih hadiah. Oh iya pasti ayah kasih hadiah ya. Hadiahnya gini-gini. Lu berdua udah pada sunat belum? Belum kan? Belum sunat kan? Belum sunat nih ya. Hadiahnya nih yang berdua ini bakal disunat bareng-bareng sama Diza. Sunat untuk masal, setuju? Setuju. Satu, dua. Bagus tuh sekalian aye numpang buat ngerayain ulang tahun anak aye. Ah, si Mimin. Boleh, Iya. boleh mau ulang tahun, mau kawin segalanya kita bikin heboh. Iya. Kampung pokoknya ya. Iya, kita bikin pestanya yang heboh bener, Boy. Iya, pasti. Tapi waktunya kita.